Jasemet pen nelitum alamthe, nelitum rat alamthe, kami pini labangso Hongjai ke party pilok si jasemet pen pini pherangke kepha alamthe lapu ikelo, ahok tema Karbi Anglong arat atum akar-i abang kenak abang kachesong, apolisi erset rungset nangchesong lo seme labangso apor angbong isi kilik dokok, Karbi Anglong kilik dokok, jadi labangso kilik pen boka labangso eviction abang labangso PGR, VGR eviction abang labang isi election a-issue abang mandet na pen lapen anparta penang atum pen na election abang padam sinang labangso kilik abang pajutdet si puthot angkungpi abang keklempo. Pu pen halaso pen nangsi ahut isi abang ilitum abang lapuson theksi dambomlo sitame itum officially keklem kedam konat an kopisi keklem kedam ma hala abang itum tarlibom nangkoklo. Lasi jasemet pen mane Karbi Anglong angkangpi arat do-an aphan sitame isi ke non kapachini kangtung alam abang ahok tema circle office aphan atoi immediate pen council pen labangso niphai ingkoi atum kedamtang labangso kachingvai kachesong pen thurpak Karbi atum thurpak pen party song from kipu pepin pen kachesong, halabangso kachesong ahut lam kacheparai te, circle office aphan atoi immediate pen alangtum abang circle office pen ate tang-etlo, alangtum kopi nangkeklem kedam nangji. Don ko-ansi kedo ma, komat abang ko, komat adon aphansi itum eviction notice pinangji ma, lahai kadokave nangtum keklem nang ta circle office atum aphan abang keklem nang tang-etlo. Lasi non abang ke alangtum pulo, circle office pen abang ke non abang ke council pen non ta nelitum aphan authority pen, mate council pen labangso atoi ani nangpipedet apotsi eviction notice kepiji aphan labangso atoi ani nangpipedet apot abangsi nelitum abang ke klem. Halason thaksi non la election abang jutanglo apotsi non un-an ke prap pen, prapjin pen eviction notice abang kipi serakji aphansi choningrilo. Lapen anpar abang ta alanglitum ahin pen, Karbi Anglong Autonomous Council kachari alanglitum ahin pen abang isi a-time frame abang ni ko-an nangkepi, ni thomkep, ni phlikep, ni phokep angbong pen sitame alanglitum abang labangso eviction abang pachunpo pu labangso abang ke Karbi Anglong arlo kedo atok ano Karbi akhei abang labangso Karbi akemang, labangso akar-inei Karbi atum akemang halaso aputhak abang klangtak pen kapachini abangsi choningrilo. Lapen anpar abang ta nelitum arlo pen ko-an nahok ne chinine. Tame itum kachini ateng pulo tangte Karbi Anglong along non labangso PGR, VGR along kedobom keche kebi aso atum labangso katharleji pu. Karbi atum aphong aphong areng abuki so pen Karbi atum thurpak pen labangso Karbi akemang labangso kachesong thurpak pen Karbi akhei asi angtong kapaman pen PGR, VGR along tharle nangji pu halabangso kachesong, halabangso katharle along alangtum tharle phit post tame alangtum aphan alternate mate along apreksi Karbi Anglong arlo masi dim klong pek ponji pu alam tame labangso alam ta arlo pen ilitum karjulong lapen keklang lapuson ta do. Lasi labangso along abang ke nelitum jasemet pen kal abang ke anuttin Karbi Anglong arat atum do-an ta labang ke lake kroi thekthe lapen kroi ta kroikre lapen jongsi kevangji lang arni jongsi lapuson pen Karbi arat atum ke thurpak pen arjap nangkokji. Athe jasemet pen labangso PGR, VGR along abang jongsi tharle phit pen, tharle phit pen aphi jongsi alanglitum aphansi puthot ladak jongsi Karbi Anglong arlo bithu kokji, ladaksi alangtum voting rights piji, longle thik bithu tangka maha angton jat avar side bithu pulo tangte ladak ke eviction keklem keklem kita labang ke alam ke isivet lo apot abangsi eviction jongsi klem tharlelo pulo tangte Karbi Anglong pen masi katharle nangpo, alanglitum aphan ke itum dak PGR, VGR along vangnoi nangtonoi beha bebar nangklemnoi hem kechukim noi itum toike. Nelitum Karbi Anglong arat ta toike lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta alanglitum aphan toike labangso keche kebi chiniding aso atum aphan mane haladak kedo, hala PGR along kedo keche aso atum aphan. Lason thaksi ladak abang ke itum council atum arpu kali, itum Karbi akhei atum arpu kali, alang dak jongsi eviction klem nangji pulo tangte ladak alanglitum aphan alternate adim along thik thik pen alangtum binai kothar ke itum kamathani akenang ta ave, alangtum compensation binai akenang ta ave, ilitum akemang kali inglong aso det lapen anparta aron resi alanglitum do nangpo, tharle nangpo, lapen mo non phit ao ego bi tame dak kopi kedo arat pen chenglo, Karbi akhei aphan pachok pani aphan mane tharle phit thangjang nangpo, lapen alangtum konat pensi kedam ma haladak pachedam nangpo. Hala jasemet pen ke. Lasi, lapen anpar abang ta, adunthu ilitum non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan labangso pherangke achatai pen isi pachini atum abang ke, labangso eviction keklemji aphan ke, eviction keklemji aphan ke council along ke non Karbi Anglong kaprek kaprek atum ta eviction itum keklem lapuson ta dobomlo itum theklonglo. Council along eviction cell dolo, eviction cell pensi eviction lapuson keklembom itum theklonglo. Laso apotsi niphai ingkoi arni kedamtang apor nelitum kachingvai, halaso kachingvai pen all party organization do-an Karbi Anglong along song hamphang do-an Rangchari song pen chenglo, hamphang song pen chenglo, hang pensi itum chingkilo, chingvailo, cheparailo, halaso kachekroi ateng pensi eviction klempo, lapen klemvekpo, lapen klemveksi klempo, jongsi klemkle pulo tangte Karbi Anglong nangkevirpo pusi, halaso neli cheparai ateng pensi atoi neli ta circle office pilo pen sorkari borgabura atum aphan tame order neli cancel halaso nangklem. Lasi non apor abang ke laso aphan eviction keklem aphan ke itum kopine all party pen kachingvai varet nangji pu akenangsot ta avelo, lapen ladak kopine committee keseng varet nangji pu akenangsot ta avelo. Non kedamtang apor kaprek kaprek Meghalaya along atum border issue alam do, Nagaland atum border issue alam do, halason ta lapuson committee keseng pensi isi bejo pen kapangsam lapuson masi klem rong di. Lasi labangso abang ke kachingvai tangdet alam ke ning kachingvai ra ne kenangsot avelo, eviction klem nangpo apot klempo, eviction center officially council kachari atum hala si aron ateng pen halatum klem dampo nangpo, hala masi itum rat atum ke chini chotpo. Lapen anparta Karbi Anglong atok ano kedo atum an than isi kacherok tok pen kachini abang jongsi nanglitum along jongsi Karbi akhei along jongsi anuttin abang dole along nanglitum jongsi Karbi chematha, party song dhorom bong chematha thepin chipu pen pin nanglitum avi along jongsi Karbi avi jongsi do pulo tangte non kedamtang aningkan haphu sari pisar ni pen dam methang det nong kacherai kom aphan abang ke pini arnison thurpak kachesongpo Karbi ase angtong avepin nang, avepin nang. Lasi non labangso Karbi ase angtong kedo apor bang keche kebi aso a ili ma non nang phere lapen ilitum Karbi akhei ta latum chingrum thek chingri thek po apor pen jongsi ilitum ta kerem thu lapen aphi kachirui thu lapen sok puna mike kaisong si alom so mike chupe jongsi nang met chok ason si nang man pulo tangte mo non phit ave ave ke ladak si Karbi akhei ke kibir pa dipo lapen anpar nang Karbi akhei atum anso si akit tepo kemang Hemprek ason son kemang more than 500 MP aphan atum pakroi nangji, central aphan state aphan arkan pet si itum Hemprek abang ke Article 244A atum kehang nangji, lasi halaso abang ke itum tini buk namelo lapen Karbi akhei ke pi pen kever kevir lo si itum chekok nilo. Lasi labangso Karbi aphan paremji pahaiji lake anuttin a-Karbi atum nanglitum methang mane charju noi, nanglitum along jongsi Karbi avi do, inut jongsi inut Karbi Karbak aso pulo tangte labangso PGR VGR kachesong lo kechengsi angdeng itum labangso Karbi akhei atum kachingrum isi asim sap abang ladak si nang manpo, ko-an kachingri pen, ko-an itum chesong thek ma, ko-an arjap thek ma, ko-an pathir thek ma, ko-an ajakong dom hala mela apor si itum nangthan ko lasi anuttin ta jongsi chunche det pulote ko-an angdeng ansi itum klem unji ma lapen chunche det pulo tangte Karbi akhei ko-an itum chesong hai ma anuttin ta cherok tok pen kedo ma chuni riklo. Itum non Karbi Anglong Autonomous Council kachari itum hane itum alamthe chepaklanglo, rat alamthe klima chepaklanglo, lasi laso ateng chokche det pulo tangte Karbi Anglong arat atum ilitum keklem kenami, ko-an angdeng klem nangji ma, kachesong nangpo apor ko-an angdeng si official keklem kapangkri lo ma, keklem kri keklem ma, pisi keklem ma kachesik ma, halaso abang ke nelitum nangtum nangpachini po, jongsi council atum jongsi keklem kapangkri pulo tangte, nangtum rat atum jongsi labangso ajakong do lake inut phaini pen keklem kechun det un dakli, lasi labangso along pen tangchok anuttin abang puta, komane asong dali chenam ne, komane jongjong abang puta ali chenam ne, komane rat chari asong dali chenam ne, labang ke Karbi kemang apor, Karbi kemang nangpado nangpo, lapen Karbi kemang chunche tik abang ke Karbi atum ko bang ko-an abang pusi, ko-an angdeng chesong haiji ma ke nangtum chesik mek pen kedo ma chuni riklo. Lasi jasemet pen abang ke non angdeng an ko-an si itum hana chesong kecheng pen, pini arni ko-an angdeng si kedo ma, ko-an angdeng si keklem kedam ma, komat abang ko-an angdeng si keklem hala ke nanglitum rat aphan pini klardak nangpachinilo. La-an arni abang ke council isi kilik dokok pusi halaso kilik along kaprek atomon nang non nangchap det nangpo jodi si nanglitum athengno nangcheklang kedet nang labangso alamthe angdeng angdeng nangpachinilo seme angdeng pi alamthe ke nanglitum aphan non hejong nangpachini hala helo. Lasi kadokave chesik mek pen dokok lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum seme labangso alam ardi en pen nanglitum abang chesik mek en pen keklem kedam aphansi chuni riklo. Kali pulo tangte kevangji lang pore Karbi akhei atum jongsi thurpak pen kachesong thurpru pulo tangte Karbi Anglong halabangso Karbi ame ke kar pulo tangte bangdok lapen pamer mede daji, lasi halaso abang ke mo Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum si adai dei po, lasi kat anuttin abang putin tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM pen chenglok, council along ka anghoi along kangni official secretary pen chenglok anuttin abang puta labangso abang cherok tok do pen alangtum keklem kedam aphansi varsai kebe abang langponpo lapen rat akenang ateng pensi alangtum ardi en pon sining theklo. Lapen kali pulo tangte lake nanglitum nongsi kadokave mo adai nanglepo mo apor ta nanglitum si nanglepo. Lapu iklo. Jong la PGR, VGR kachesong aphuthak lo. Lasi angbong malom ke PGR ke kosonsi si mande. Lasi PGR ke kosonsi ke election alam. Bukan non election jutdet CM ke hai masa tu kumi pulo halabangso ri ke je election jutdet mane model code of conduct jutdet lo tangte labangso ke sai mane ding ko si. Lam ke paklang kono ke hai kami. So na thak si nelitum setame non election mane jutdet lo, si election jutdet lo apot through media pen arjunat ko CM Tuliram Ronghang ke hai setame je alangli so aphuthak kan klem ponji ma klem ponji ma. Lapen alangli CM lo alangli Facebook official page along thek kono lo alangli labangso aphuthak abangke committee seng lo si nelitum chinilo lapen tarik 12 mate pinang abangke alanglitum council atum pine mei phaji pusi itum chinidun lapen ladak ma mei abang ke alanglitum pine all party abang hangke pusi chinidun. Mate alanglitum official atum chingvai chot atum chinidun. Lasi itum ahin pu atum ke labangso aputhak abang ke kachingvai ore nangji puta avelo, athe kachingvai nang an abang ke already chingvai lo, dan nangji pusi tame. Lasi non abang ke keklem ke nangji apor lo lapen itum source pen karjulong ateng lo, ko-an ahok lo ne. Je katharli katharli ko sala mihna rehabilitation act ateng pen alanglitum abang puthot alam kaprek si nangji piji. Lapuson ta alam iklang do, lasi itum ahin pen puji abang ke Karbi Anglong lake tribal areas lo, lasi tribal areas lo ke puthot ako konat kechingve aso aphan ako puthot along kaprek kedam thuji pu lake itum dak lo. Karbi arat setame lake chedonde binong. Lasi ahokpet Rehabilitation Act padamji pulotangte nelitum kham ke, non ke kapadamdetji pulotangte lake Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli amethang Jalukbari constituency along papon-ikdet nangthe, dak Karbi Anglong ma Karbi Anglong abang ke chari-iklo lapen prapjin pen labangso aputhak abang ke klem-iknang lapen non eviction notice ke piji setame isi time frame puson, isi apor abang ladak thot kan diri nang thomkep ma mate thomkep ma. Jongsi la thomkep ni thomkep abang le jongsi latum tadi tangte alanglitum aphan by force setame Karbi Anglong Autonomous Council atum use nangkok, use nangji pusi nelitum ahin pen choningri pon. Lapen ako ison abang kepudam itum, je Karbi Anglong Autonomous Council pen source pen jong chethan, source pen alanglitum karjulong ateng pen along kaprek pidetji pulotangte lake isi bad example pusi KSET ason si mandet. Kopi pulo ma lapuson de kevangji mate illegal migrants atum alongle piphit phit pulotangte akaprek tum setame ani thibin. Non jong influx pu ke ladak Bihar det pen kali ilitum West Bengal lapuson theklong lo, kaikirang si nangpon. Lason athak si along kaprek atum pidet pulotangte along kaprek atum setame angtan nangpo ani thibin ko alanglitum konat forest area along cherai ko. Karbi Anglong Autonomous Council atum ke puthot alanglitum mata pinangkok ko lasi labangso aputhak ke bad example abang ke alangtum set nangji. Kevangji nang ani aphan, ove ove aphan alangtum mat lasi labangso steps abang ke take nangkok si nelitum pen alanglitum aphan choningri kali pen mo mate so labangso ke mei pen pachini. Lapen kejutsi alam abang ke Karbi Anglong rat det setame ilitum labangso kachesong abang ke non mate hai kali le angdeng dolang, kejutsi angdeng dolang, kejutsi angdeng abang ke la eviction lo, ilitum nungdi nangne non abang ke, ke-un-an ke ilitum kachesong nangpo, chesong pen saja setame, rationalize pen setame, aja setame, apa, sai ta dengji pen si ilitum, 100%. আমি তো লাইভ কৰিম। ঠিক আছে। প্ৰথমতে যিমানখিনি সংবাদকৰ্মী আছে, সংবাদকৰ্মীসকলক মোৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আজি এই সংবাদ মেলত উপস্থিত থকাৰ কাৰণে। বিশেষকৈ আজি এই সংবাদ মেল আয়োজন কৰাৰ প্ৰথম কথাটো হৈছে যে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ পৰা, অৰ্থাৎ কাৰ্বি আংলং ৰাজ্যে কাৰ্বিসকলৰ মাত যিটো BTR, VGR এলেকাত যিটো ঘটনা সংঘটিত হৈছে, এই গোটেই অসমবাসীয়ে সেই কথাটো গম পায়। সেইটো PGR, VGR কথাটো লৈ পেলাই যিখিনি ঘটনা ঘটিছিলে, সেইটো লৈ পেলাই যি কাৰ্বি আংলঙত যিটো হাহাকাৰ হৈছিলে বা কাৰ্বি আংলঙৰ মাত মাতিছিলে, তাত মানে PGR, VGR থকা বসবাস কৰি থকা যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, তেওঁলোকক তাৰ পৰা স্থায়ী হিচাপে তাত উচ্ছেদ কৰিব লাগে বুলি সেইটো আমি আলোচনা কৰিছিলো বা সেইটো লৈ পেলাই আমি আন্দোলন কৰিছিলো। সেই সময়ত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ পৰা আমি পৰিষদৰ সদস্যৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী বা যিমানখিনি দল সংগঠন আছে, প্ৰতিটো দল সংগঠনৰ লগত আমি মিলি পেলাই আমি 20 ফেব্ৰুৱাৰীত আমি এটা আলোচনা কৰিছিলো। সেই আলোচনাৰ মতে এটা সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ পৰা যে PGR এলেকাত থকা যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, তেওঁলোকক উচ্ছেদ কৰিব লাগে বুলি সেইটো লৈ পেলাই আমি এটা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদে এটা সিদ্ধান্ত লৈছিলে। সেই সিদ্ধান্ত লোৱাৰ পাছত আমি প্ৰায় 1 মাহ, 2 মাহ আমি ৰাজ্যৰ মাজত আমি আহিব পৰা নাই, কাৰণ সেই সময়ত ইলেকশ্যন থকাৰ সময়ত, ইলেকশ্যন যিহেতু code of conduct চলি থকাৰ কাৰণে আমি মাজত আহিব নোৱাৰিলো, মাজত অকণমান গেপ হোৱা যেন পাইছো। তে সেইটোত যিটো সিদ্ধান্ত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদে যিটো লৈছে, সেইখিনি সিদ্ধান্তত চাৰ্কুল অফিচৰ পৰা যিমানখিনি কৰিবলগীয়া আছে, যিমানখিনি প্ৰিপেয়াৰ কৰিব লাগে, অৰ্থাৎ কাৰ এগেইনষ্টত কেতিয়া ইভিকশ্যন কৰিব লাগে, কিমানটা ঘৰ আছে, কিমানটা তাত পপুলেশ্যন আছে, কিমানটা তাত বিল্ডিং আছে, কিমানটা তাত মানে গভৰ্ণমেণ্ট স্কিমবোৰ তাত কিমানখিনি তাত ইমপ্লিমেণ্ট কৰিছে, গোটেইখিনি তাত তেওঁলোকে এটা ছাৰ্ভে কৰি পেলাই এটা অফিচিয়েলি এটা ৰেকৰ্ড গোটেইখিনি তেওঁলোকে এটা এছেম্বল কৰিলে। তাৰ পাছত আমি আজি ইলেকশ্যনটো শেষ হোৱাৰ লগে লগে আজি আমি আৰু পুনৰবাৰ ৰাজ্যৰ প্ৰান্তত আমি আহিছো যে সেইটো ইভিকশ্যন যিটো কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ পৰা যিটো সিদ্ধান্ত লৈছে, এতিয়া চাৰ্কুল অফিচৰ পৰা কৰিব লগা যিমানখিনি কাম তেওঁলোকে কৰিলে। এতিয়া কথাটো হৈছে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ পৰা এটা ইভিকশ্যনৰ নটিচটো কেতিয়া দিব? সেইকাৰণে সেইটো লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদক আমি এটা অনুৰোধ জনাব বিচাৰিছো, অৰ্থাৎ তেওঁলোকক এটা আহ্বান জনাব বিচাৰিছো যে যিমান সোনকালে পাৰে তেওঁলোকে সেই ইভিকশ্যন নটিচটো, অৰ্থাৎ এটা টাইম ফ্ৰেম কিনি দিয়ে, যাতে 50 দিন হওক বা 1 মাহ হওক, 45 দিন হওক বা 50 দিন হওক, যাতে সেইখিনি সময়ত তেওঁলোকে ইভিকশ্যনখিনি, তেওঁলোকে উচ্ছেদখিনি তেওঁলোকে কৰে, সেইটো লৈ পেলাই তেওঁলোকে এটা জাননী দিয়ে, অৰ্থাৎ এটা নটিচখিনি দিয়ে। আৰু তাৰ পাছত আৰু এটা কথা আমি এটা ৰিলায়েবল চ'ৰ্চ ভিতৰৰ আমি কিছুমান কথা পাইছো যে সেই PGR, VGR এলেকাত থকা যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, তেওঁলোকক উচ্ছেদ কৰি পেলাই, ঠাইৰ পৰা উচ্ছেদ কৰি পেলাই তেওঁলোকক পুনৰবাৰ আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰতে তাতে এটা স্থায়ী দিব বোলে, সেই কথাটো আমি পাইছো। যে সেইটো লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলং সমাজ বা কাৰ্বি আংলংবাসীসকলে বা কাৰ্বিসকলে কেতিয়াও এই কথাটোত আমি মানিব নোৱাৰিম। অৰ্থাৎ তাৰ পৰা উচ্ছেদ কৰা মানে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা উচ্ছেদ কৰিব লাগিব। তে সেইটো লৈ তেওঁলোকক আমি সেইটো কাৰণে তেওঁলোকে অআইনীভাৱে তেওঁলোকে তাত বসবাস কৰি আছে, তেওঁলোকক তাত আহি পেলাই আমি তাত মাটি, তাত তেওঁলোকক বিল্ডিং কনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিব দিয়া নাই, তেওঁলোকক বেহা বেপাৰ তেওঁলোকে কৰিব দিয়া নাই, অন্য তেওঁলোকে একো কৰিব, তেওঁলোকে নিজাববীয়াকে তাত আহিছে, তাত বসবাস কৰিছে, জানি বুজি পেলাই তেওঁলোকে তাত বসবাস কৰিছে। তাত PGR, VGR এলেকা হয়, তাৰ পৰা হয়তো কেতিয়াবা উঠি যাব হ'বলগীয়া হ'ব পাৰে, সেইটো লৈ পেলাই এটা সম্ভাৱনা থকাৰ পাছতো তেওঁলোকে তাত ঘৰ বনাইছে, তাত বেপাৰ বাণিজ্যখিনি তেওঁলোকে তাত মানে স্থাপন কৰিছে, তাত এষ্টাব্লিছ কৰিছে। সেইটো লৈ পেলাই যদি কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত যদি তাত যদি আৰু কি স্থান দিয়ে, তে সেইটো লৈ পেলাই আমি যদি তেনেকুৱা হয়, আমি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ বিপৰীতে তেওঁলোকৰ এগেইনষ্টত আমি কিছুমান আন্দোলন কৰিব লাগিব। আৰু সেই আন্দোলনত যদি আমি কিছুমান ষ্টেপ বা যিকোনো পৰ্যায়লৈকে গৈ পাই, সেইটো পিছত আমি দেখা যাব। যদি কিবা এইটো হয়, সেই গোটেইখিনি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদে তেওঁলোকে গোটেইখিনি দায়িত্বখিনি বহন কৰিব লাগিব। আৰু দ্বিতীয় কথাটো হৈছে, সেইটো লৈ পেলাই ইভিকশ্যন কৰা মানে যোৱা ফেব্ৰুৱাৰী 20 তাৰিখ আমি গোটেইখিনি কথা আলোচনা কৰিছো। কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, সেই প্ৰতিটো জাতি জনগোষ্ঠীৰ যিমানখিনি দল সংগঠন আছে, সেই দল সংগঠনৰ লগত মিলি পেলাই আমি তাত সিদ্ধান্ত লৈছো। একেলগে আমি আলোচনা কৰি পেলাই তাত আমি গোটেইখিনি তাত মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্যৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সদস্যসকল আছে, তাত কাউন্সিলৰ যিমানখিনি কৰ্মচাৰীসকল আছে, গোটেইখিনি ছেক্ৰেটাৰীসকল আছে, দল সংগঠনৰ পৰা প্ৰত্যেকটো দল সংগঠনৰ তাত মেম্বাৰ হিচাপে আছে। সেইকাৰণে গোটেইখিনি তাত আমি অলৰেডি আমি আলোচনা কৰিলো যে তাত ইভিকশ্যন কৰিব লাগে। এতিয়া সেইখিনি আলোচনা কৰাৰ পাছত আমি বাৰংবাৰ আমি তাত আলোচনা কৰাৰ দৰকাৰ নাই। ইভিকশ্যন হ'ব লাগে মানে ইভিকশ্যন হ'ব। কাউন্সিলত ইভিকশ্যন চেল আছে, ইভিকশ্যন চেলৰ পৰা সেই উচ্ছেদটো কৰা হ'ব। বাকী যিমানখিনি ষ্টেপ কৰিব সেইটো অফিচিয়েলি এইটো অফিচ মানে স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ পৰা সেইটো অফিচিয়েলি পাৰ্চু কৰিব, সেইটো আমাৰ ক'বলৈ কথা একো নাই। আমাৰ মাত্ৰ কথাটো হৈছে তাত উচ্ছেদ হ'ব লাগে, আমি আলোচনা কৰিছো আৰু সেইটো লৈ পেলাই ইমান দীঘলীয়া কৰাৰ লাভ নাই। আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ যিমানখিনি ৰাইজ আছে, কাৰ্বিসকলে যিমানখিনি সেইটো লৈ পেলাই এটা অপেক্ষাত আছে যে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদে তেতিয়াহে উচ্ছেদ কিনা আৰম্ভ কৰিব। সেইকাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদত আজি এই সংবাদমেল জৰিয়তে আমি কিছুমান কথা প্ৰকাশ কৰিছো। আৰু সেইখিনি কথাত তেওঁলোকে কেতিয়া সেই কথাটো স্পষ্টভাৱে কাৰ্বি আংলং বা ৰাইজৰ মাজত সেইখিনি কথাবোৰ স্পষ্টকে তেওঁলোকে প্ৰকাশ কৰে বা তেওঁলোকৰ মন্তব্যখিনি দিয়ে, তাৰ প্ৰতি আমি অপেক্ষা থাকিম। যদিহে নহয়, আমি আগন্তুক দিনত আমি এটা ডাঙৰ এটা কাৰ্বি আংলঙতে কাৰ্বিসকলৰ মাত মাতিব আৰু কাৰ্বি আংলঙত এটা জুই জ্বলিব। সেইটো জুই দিলে সেইটো কোনো এজন ব্যক্তিৰ কোনো এটা দায়িত্ব নহ'ব, এইটো কাৰ্বিসকলৰ দায়িত্ব হ'ব সেইটো। সেইকাৰণে আৰু সেইটো লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদে এটা কঠোৰ এটা সিদ্ধান্ত ল'ব বুলি আমি আশা কৰিছো। যদিহে নহয়, তেওঁলোকে গোটেইখিনি দায়িত্ব বহন কৰিব, যদি কিবা এটা কাৰ্বি আংলঙত যদি অঘটন হয় বা কিবা এটা পৰিস্থিতিলৈকে আমি গৈ পাওঁ। কাইলৈ যিটো আপোনালোক PGR, VGR লৈ পেলাই যিটো সৰ্বদলীয় বৈঠক আহ্বান কৰিছে, 12 তাৰিখে আমি কৰিছো। গতিকে এই সৰ্বদলীয় বৈঠকৰ প্ৰয়োজনীয়তা আপুনি কি ক'ব? নাই, সেইটো লৈ পেলাই এতিয়া বৈঠক বহা এইটো আচলতে গোটেইখিনি অল পাৰ্টি এটা বৈঠক হ'ব বুলি, এটা সমালোচনা হ'ব বুলি, সেইটো লৈ পেলাই আচলতে মাতাৰ দৰকাৰ নাই। কি কাৰণত সেইখিনি মিটিং মাতে, কি কাৰণত আমি আলোচনা কৰিম? আলোচনা আমি অলৰেডি কৰিলো। বাৰ বাৰ সামান্য এটা জেগাত ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি সেইখিনি কথা আমি এবাৰ আলোচনা, আমি কিমান বাৰ আলোচনা কৰিম? বাকী যিটো আলোচনা কৰিব লাগে সেইটো কৰ্মচাৰীসকলে আলোচনা কৰিব, সাহিত্য পৰিষদৰ কৰ্মচাৰীসকলে আলোচনা কৰিব, পৰিষদৰ সদস্যসকলে আলোচনা কৰিব। সেইটো আমাৰ তাত দল সংগঠন বা তাত পাৰ্টি বা ৰাজনীতি দলৰ পৰা মাজত আমি আলোচনা কৰিব লাগে, সেইটো কোনো কথাই নাই। আৰু কোনো এটা ৰাজনীতি দলে অৰ্থাৎ যিকোনো এটা সামাজিক দলে যাতে সেইখিনিৰ প্ৰতি কোনো এটা ক্ৰেডিট লোৱাৰ কাৰণে চেষ্টা নকৰে, আৰু সেইটো লৈ এটা মই জনাব বিচাৰিছো। সেইকাৰণে ইয়াত আলোচনা কৰাৰ কোনো দৰকাৰ নাই। আলোচনা কৰিব লাগে যিহেতু মাত্ৰ কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদ আৰু পৰিষদৰ সদস্য আৰু পৰিষদৰ সদস্য বা পৰিষদৰ কৰ্মচাৰীসকলৰ মাজতহে আলোচনা হ'ব লাগে। আৰু যদি আলোচনা হয়, মাত্ৰ ইভিকশ্যন কেতিয়া হ'ব সেইটো লৈ পেলাই তেওঁলোকে আলোচনা কৰে, বেলেগ একো আলোচনা কৰাৰ তেনেকৈ ইয়াত দৰকাৰ নাই। আৰু আলোচনা কৰিলেও সেইটো লৈ পেলাই আমি কেতিয়াও আমি মান্তি হ'ব নোৱাৰিম। PGR, VGR উচ্ছেদক লৈ আপোনালোকৰ কোনো আপোচ নহ'ব, কম্প্ৰমাইজ নহ'ব। নে সেইটো PGR, VGR যিকোনো পৰ্যায়লৈকে যাবলগীয়া হয়, আমি যোৱাৰ কাৰণে আমি সাজু আছো। যেতিয়ালৈকে ইভিকশ্যনখিনি উচ্ছেদ নহয়, আমি যিমান পৰ্যায়লৈকে যাবলগীয়া আমি যামেই, কাৰণ সেইটো কাৰ্বিসকলৰ এটা ভৱিষ্যত ইয়াতে এটা লিখিতভাৱে এটা ইতিহাস হিচাপে থাকিব।